Daagi mascassam bucuraabeenitt hanaawisak ayyunti maaciid dakisi deecuh takkehtinih tam bucuritt taamami macarroosak gada loonuh inim. Rakaakek Naas Jacal Xaaj Awwal Carba carruki Dacaaral abeehini hankufnih arxala cadduusan. Cafar ayyunti dadal fanah foocaakah haahinihan innahaay abaanahinin daddus taammoom abiinihinin gufneekinnihtinim Cafarak leeda parti kutbeehulak Sacal Xaaj Ciise Adamay cadduusan. Baada madcaako ogut abaka Itiyopiya baaddi furda essertaah geytaam xakkilehtinim dumaahi rakaakay miglisi hafteenaay away rakaakay miglisi hafteenak fayaabiilayan Gifta Muxammad Xidir Cafarak mangafarrak tiimah televizhinluk abeehini. Cafar Televizhinik neektata giiti tamasakadal tobko. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sin kadxukuy abok suktinin daaguk mascassay daagul silihtini Muxammad Adamay cimbud daagu fanay gaxiyum. Gabbi rasuko carruki Dacaaral akku geytintahtinih tan daddusuh taammoomit rakaakek Naarsi Sacal Xaaj Awwal Carba miraacisahini rakaakek fayyole miraacti gufne deyabtem. Rakaakek Naarsi Sacal Xaaj Awwal Carba tam arxala abeehini yana yaabalay nammah 100 hektara kamu takkehtinih tan ardel yobucureenihin muuzke babbaye bucuretey abeenihin gufneekinnihtininke bucuraabeenitt hanaawisakay ayyunti maaciid dakisinni deecuh takkehtinih tan gerso macarroosak gade loonuh ininime cadduusem. Addafukut Awwal Amiin Kabbeno. Cafar rakaakeyak Naarsi Sacal Xaaj Awwal Carba miraacisahyan rakaakeay rasitti Dacuuritiki magaalol dhiinisuusak fayyale miruucti gabbi rasuk carruki Dacaaral akku geytimtah tan muuzki babbayih bucuret gufne abin. Rakaakeyak Naarsi Sacal Massakadali Xaaj Awwal Carba takkel iyyeemi gabbi rasuk carruki Dacaaral takkeh tan babbayyeke muuzuk namma 100 hektarak daga takkeh tan bucuret taammomik abakarak tabsah wiicayti addakak gidahyan rasittiki Dacuurit miruucti baahinim asxasuk fooca fanta bucuraaba hanaawisaka maaciid daksinni deecuunuh faabrika takkel fakoonuh bical yaniinim cadduyse. Taamiten kakki way tammatana hiyyan way. Abaket fanna maca way kulli Dacuurit way. Abakaraga xakki baani way cayta addakak gadahan Dacuuriti. Awsi rasuy, Yangudi, Xarri rasuy, Gabbi rasuy inki xakki baanihi. Sarra kaadu raaci rasitta kaamaatelehi. Naarsi malak Doktor Abiy addaanuk dubtel kaadu, annah muuzuka waya, okkel kaadu tonnaha, bixsana rax. Nuntana moggantale, Arix Axmad Cali bixsana rax nuresunehi. Saagu konnaha, namma 100 hektar muuzuk. Papaya ni ka, akkelay tugumusak, ak baaro kena xayuk, ak ima bak, barkel uken daxrisak. Awaya, firiyato adda raxmaate minnihi. Lacbo dabsak kenni cimisnehi. Tokeni tawaka, macna, fabrika kan tafakka, akkel fakanan fannama, fooca fanay. Tonna sirray bucureh gulgulussuk gabakaliinim asxasuk wiicayti addakak gidahyan baadholo daro inkadda cidda hiinih sanat cambaalanam hinnay badhaabadh sali xadhaadhuwa cidak fooca fan sinnikta tursa hiinih ikisburti akah aban innahaban taamakinnim baddhacisi. Sinde baadhon kibire ditani bixtehi. Sinde ka raxitte ka nahtani sitan hayayne way muuzka nagay duma. Awash fanta calek sukti cimisem doco kenene Arba Mincik abakarag bahayeni. Arba Mincik bahnena na barra abakaraga narsana. Wokkek bahnena na abakaragata way muuzuy. Arxi xadhammirulu asmataha. Yalli hizni ma Cafaris dudda haytehi cadaga Itiyopia fanti cadaga. Argakadite dayyosan dayyosakay. Wokale kadum export abana. Awaya hatiya export abana ma programa arxaka. Awaya muuzuk kenen export abana, fabrika haya, export haya. Wo adika komme ana minna chips haya heni. Kak macna man godduru janfacun dudana ni ma cufana ka korsana ma. Hada bakakay. Tokennu kaway kaadu, min harsi cimmo arxay. Namma 120 hektaray. Sarra waya kar xalus nam fadne kaadu. Away wo kasala ku caday ana raxwal tonna kaadu cusba nammi hatto generation. Nammi hatto tiah kaadu, ayna fannahay. Tokenni tawaka sanatin kilele tanih tan baadholo. Inka daddaro bucurray, tohu kodirillaha, budha hudurray, gaba gurumma hayya heni. Wadiri wokke kato kaadu sanata lana bacar wanta saaku kisara. Wayana xadhalle kubbay, Wooh qax akkalti, wooh qax carrisoonu, wooh qax alle sukte baaco massoysoonu, bucraboonu, qaddafatana xalas, makina miya. Cundam inna lak cokko weytam. Tookin nuko waya nanu, aga tuk sindelle hayna, aga tuku sanaadirelle hayna, aga tuku wadiri qaxammiru qaxaacu alle hayna. Took wadirelleha sinde inki taamat kaxxultanna sinam. Aga tuk dabanaktenal cayso hayna. Dayo diraadata qanannik qaxammirunneki sissuguk nindi diqnama. Yamca inteki, aa dulle baaca ki baaco lama yanu gadi ki baaco maya. Aa bakra kakak babahne nam baaco. Inki kela dulle hektariya lakmiyan. Cafar hayyulti dadal fana fooca aka haahinih yan innahay abaaneh inin daddosoh taammomit abeenih inin gufne kinneh tininke hayyunti maaciddi caabi isinnik diggosohoy takkeh tinih tam bucret taammomi macarrooseh loonoh ininim Cafar aka leeda partih kutbeh bucak Sacal Xajji Ciise Adam carrukih daqaaral abeenih inin gufneh arxalay caddosem. Adda fukut Axmad Macar kabbeno. Away uddure Cafar ummata dadal fan fooca aka haytanah daddos taammomi akku geytimtah tanim Cafar rakakke aka leeda kutbeh bucak Sacal Xajji Ciise Adamay caddosam. Dadal fana Cafar ummata fooca aka haytanaha abaanah yanin daddos taammomiti gufne abak geytinah. Awa elle nanihnan carruki daqaaray, carruki daqaarala barsaluku bucre gufne abanahay. Hama aka tableninnaha barsaluku namma boolke 20 hektarala heenih yanin muuz carayi, barsaluk maacidday barsalukka dullaaniki, cadaagake, wonnahaka dullaaniki, fabrika hayya heenihi borosos abaana gidihi, taamittah tan kabbani coori haddallenami, barsaluk babbaye, bara barsaleh tan it fruit ceelallohu Cafar addalaati abaa. Tonnah kaaduy baca barsale dacoori tilsirray bucrey muuz murtih taammomi kem kalahtan daddos taammomi akku geytimtah ya baaris aggadeloonum Xajji Ciise caggitakay yasxassem. Tonnah barsaluku fare daqaaral sinde bucrey, sirray bucrey. Barsalukka dullaanik muuz tekkeki, mango tekkeki, bara barsaleh tan ka dullaaniki, yakmeenih yanin qaxammiruleh yan cooraysuku baka, Green Legacy ki ka dullaaniki dakteynah tani, barsaluka coorakah tableninnaha, inki ayrolu taabiseenih yanin cooruku carakteyna macnaha. Tookinne missabbataha barsaluka Cafar edde culteh tan taammomi, ela nunti namo fanah baarisaka elle gersaanah yanin gersititte'i, barsaluku daabistam faddintah tan gersitih yanamay, tookinne missabbataha gabbi rasulu asaakunani dibuka saytihinnay, bara barsaleh tan saytitte gennah, ag gufnet ka dullaaniki, dacoorissa colti, rasisa colti, inki hadde geytimtah yanamay, tohu kulli daqaaral, kulli hinnay magaalala akah daabis aggeraninnaha, barsaleh tan taammomi akku geytah, assakatleh tan taamah yanama macna. Carrukih daqaartay gufnabteh tinih tan rasitteetah socolti yitanah tinih tan taammomi diggosakay hayyunta bucret taammomi fanah akah culaanah ininnake maaciddi caabi isinnik diggosoonohoy taamiteh loonoh ininimi caddosen. Adda fukut Cusmaan Maxammad kabbeno. Gabbi Rashiidintuk carruki daqaarat taama gufne abteh tan rasittem miraaciini abeenih yanin gufney abakra akka geyaanan duudumtah tan gufne kinneh tanimi caddosen. Tama gufnet tengeleh tan rasittem miructi carruki daqaarat abeenih yanin gufneli yubleenih yanin daddos taammomiti adcihi muuzuy babbayey kalahtan murtissol tekkeh tan taammomi ruffaken haytah tanim asxassukuy aka kimeeteenih yanin rasitteli elle taamite loonumuy caddosen. Dalkan inan taama kaadnaniki kaddam baarleh mici taamay, awa akkeli 120 hektara muuz ellani wa akkemi, ekraaroh akkel ibberemni 300 hektar muuzuk heloonu hiyyanamay, gah taama ekraaroh cigginyi kene kulli maraxal kaatani bi'tibaaro. Wonnal tanihi barsaluku asaa'at nanu modelih beenihnan daqaarayi, cluster caddol, muuz clusteray, boqqolle clusteray, hinnamay kaadnaniki basal clusterar cuk doorrehnan. A daqara, carruki daqara, liinohnan dacoortiki, modelih beenihnan daqarayi kaddam mici taamalle takkehiyay. Asa kakke amma hiyammari kaadnaniki, akkel yubleh yana mici taamaki, abakara kaadnaniki, gersi dacoorti fanah baarisaanam hitaama, abeloonum hiyaniki ballinohoy. Carruki daqaral nableh nanihnan Mangoy, muuzuy, abeeni henen taama, kaddam barsa leh tanih tan taama. Eniki 120 hektaar takkeh tanih tan baarul muuzu bu'ure ennu bileh, mango kaadullak kaddam baar leh tanih tan baarul bu'ure ennu bileh. Kaddam papaya ma'nah kaadu mango baarul bu'ureni. Urih kaadullak mango baaru yab'arunuhu bihat tanini kaadu nablimi. Aha kamakka cuku annah tan taama illa baanan faddintah tan baaru rakkibuk tan Cafar Rakakiyalay. Eniki zone 1 yanihi. Zone 1 daquriti caddulu barsaluku Dubte daqaray, Ayseqeti daqaray, Afambo daqarala, annah tan taama ley adda geddah yaqarala yab'ureni heninim sana sana taludur yama taami tak sugaana heninimi, elle bihtah tan baaru kinimi sabbataha waynanu nit niya culti ma'na. Kadda niya nit cultehi, akkek geeneh nanih nan abakraga, ninni baaru hadda beyya haynihi awsirasi caddulu, Afambo daqaral tamanna hay haynaama, nik faydi, namme Ayseqeti daqaral kaadu, dorak caral tanih tan baarura. Ummatta leh tan baarur takku, kaadullak carat tan baaru takku, massossa hayni, bixissa haynihi, annah tan bu'ure labbay, muuz garbote tabbay, papaya garbote tabba haynihi, annah yani ni'mat elle yab'ureni programa ma'naha way, nanu niyah linumuy. Asa kulle geytinnah nana, gabbira suku carruki daqaraka, awa elle geytinnah nan daddos fantena, kaddam kul saleh mi'ih tan taama, elle tanin nasmatu di'neh, arxih wa'di, kaddam mangoh tan hektaarwa, ay kaddam fidnih tanih tan baaru, dibu kuin kimurti cabak. Muuz, away, akib Gersi Rakaka ittala bulak sugni cayna tanni kilasteri taama kuraanam. Muuz le kilasteri, papaya le kilasteri, gersi le kilasteri, wonnal kuraana mala, celallo takken di'tah tan taamayi, akkel kaadullak wonnal tutekken nasmatu di'neh yanamay, elle geytinnah nan dariifala, aki cuureddas kalle kalah dibu muuzu cabeeni henna giddakkeh tan baaruyu. Cafar Rakakay gersi baaruk bahak sugi han muuzi sinniki isi dudday wodir kaadu sinaafana rubba hami caddo. Elle maatuwan di'ah yan taama nasmatu di'neh yanama tammulleh ya. Nanu nirasi caddo nascubemi enekik akkel eddin tficmeni hinna. Investerwa hirgaanamih taama abennu yanan lino. Investerwa wodirih kaadullaka daqar annih duma coor gersi baaruk daamak sugnih wo taamay, inkih yarrasi caddulu ra'tih asaa'ata kulli daqari fantenal muuz tekkek, mango tekkek, papaya tekkek, iraw coor tekkek, inki ninne facisna. Baarul sugeh yan coori haganta. Darci kaggonnissak ninne facisnahay, to facisneh nan cooray dorri fantenan lino hiya, karma cimmisneh nan taabay mangom abaneh ya lino huy, away kaadullak cundaaney taglaali hille dissahakay, muuzuh le fantenay, papayah le fantenar cuku, aruuxa kah kurra hinihi, kilasteril taamitenno hiyanamih mascub lino. Baad madcaako ogut abakay Ethiopia baaddi furta esserta geytaami cakki leh tanimey dumaahi Rakakay miglisi hafteenay away Rakakay miglisi hafteenakay foyaabeena hinih yan Gifta Maxammad Kadir Cafarak manga farrattiimah televizhinluk abe hinih hayaabalay caddawsem. Adafakut Axmad Adam kabbeno. Baad madcaak ugutak Ethiopia baddi furda esseraana geyaanami cakki leh tanim dumaahi Rakakay mijlisi hafteenay away Rakakay mijlisi hafteenah foyaabe hinih yan Gifta Maxammad Kadir caddawsem. Ethiopia furda geytaami cakki leh ዓለም አቀፍ madcal. Baad madcala maca tani baddi furda sinni baaro furdattan tfice furda geytaami cakki leh. Toh kinnimi sabbat eniki caalam madcal cakki lino. Casab, yani furdata nan tficem, naallem, geynam. Namme aydaadun nublek. Baarinun nublek. Ayyuntinun nublek. Ayyunti caddun nubleki kaadu. Jografi caddun nublek. Casab, yani furdat matan tficaana yanama, ma cakkisittana yanama. Fare marine kiyyam madca. Maca kugutak. Baad yani gaanunne cukulaami sabbata. Cafar ummatta sidi cagaysal sigoona ikkah inka caaday, inka afke, inki diini leh tan ummatta kinnim yascasse yan Gifta Maxammad Kadiri, Ethiopia casab furda geytam dadalke bisom marxuh kadda tuddice alle leyyem. Jabuutil tanu, Casabal tanu, Ethiopial tanu, Cafar inkitto macna. Inkitto. Diinton yebarisse, ዓለም አቀፍ madcaha, fare baaro, kulli baaro, kulli baaro kunna bana daqarisaanama ዓለም አቀፍ madca nedir kissaamakkaha. Jabuuti Cafarke, Ethiopia Cafar amma itittak barisaanamata. Itobbiya Qafar kee Eritira Qafar ammaytittak barisaanam matan. Saqal kee maqan diide, qammi bar akkel yani, qammi bari wakkel ya. Jibuutil qammi bari yani, Itobbiyal qammi bari ya. Toh kinnim issabbataha, ayromma waqah Afrika caddulu integrate yaanamtan. Naca yaanamay, tittallu kabitili, maqen fayril, tittingayil. Qidaddol tiitalihi, qokolak tiitaca taggeraana. Qelalli hawak. Awa nanu kooran Jibuutih daannam hinna. Kooran uwisara kaadu Keeniyah daannam hinna. Nanu linom nanu keenih nace, oson loonu neh yaqeeni. Yengeleeni hinin qidaddo fantaara wala. Afrikah baaro. Tiitalih dadaltan yaanam Afrikah gaysa. Annih Afrikah qibretiki mafakkir istirateji mabla. Itobbiya tonnah baad madca kugutaak Qasab fordat yantifaqeenimih essero taturtehtanay daaditte kugutaakay Itobbiyah dadalah kadda tuddiiqi taallu aytahtanim gifta Maxammad Kadiri diggoosem. Naharsi malaakiyyam Itobbiyah doolatin tama. Maqen diicil, maqen mariinul, walalal aydaado kugutak. Elle ammarihi uwisara ramaddiinuke ubukaa kugutak. Baad diin, yacni diintooke madcaa kugutak. Annih walalal, malal, walal beyya gaqisiyyala. Itobbiya Qasab fordat yantifaqeenimi cakki naalle gidihi macalenno, angiiqillenno, macal, arraabal, siyaasal, walalal, mablol, iyyaanamakkaha Itobbiya Eritirat carbab ahayte, wararab ahayte, gulbata, caylat, Qasab forda, ninni mabenno yaanam hinna. Toh kinnim issabbata. Der waqtili maca, aydaadu kugutak, je'ogiraafi kugutak, barabar salehtan tutaarago, ken tutaarago, niten tutaarago. Foca fan Afrikan galale hinna maca annam. Qidaddol integrateli tit dadaltehtan Afrika kul kenno hinna annam. Dadaltehtan ayromma waqah Afrika. 2063hi Afrikah dawaliti daffessehtan gibilemmay, ugutle, madmale macna. Asanata yassa kaddoonu anihinin agatke agattinah ayro Qaffaydayi federaalizim siirata sarrimanele salama lehinih yan doori diggoosakay yassa kaddoonu anahininimi qaddosen. Addafakut Maxammad Axmad Kabben. Asanata yassa kaddoonu anahinin agatke agattinaaneh ayro Qaffaydayi agatke agattinaaneh gabah agleleh tintan federal siiratay sarrimane lehinihan salama ayro sulga caggadih lehinihan dooriy elley diggoosannalay assa kaddeloonomoy federeeshin malah budakay qiggilta afteenah tanintan Zahra Cummaday qaddosem. Ta Qaffayday agat madcaake agattinaaneh gabah agleleh lehinihan siiratay inkih tanintan ummattay elle taamineh yiim elle intah tanintan gurralay yassa kaddoonuhuy agat madcaake agattinaaneh gabah agley elley barisaanah ininih aydakaakanay Adaamah magaalala cuk geytimaanamay isiddigan. Ta aydakaakanatay inkih tanintan rakaakaytte kee namma magaalah diinissukuy qiggiila afteenitte eddey tengelehtan. Ta Qaffayday ta ayroy yassa kaddeenimik bisoluy agat madcalay culeenihinin daganay eddey cusbuuseenihi agatke agattinaaneh gabah agleleh lehinihan federal siirat kaaduy sarrimane lehinihan salam diggoohuy kadda doorilemey diggoosakay assa kaddeloonomuy gifti Zahra Cummaday qaddosem. Agatke agattinaaneh gabah agleley dessiimeh hinihan siiratay ummattah inki gidakkiyyay amobbaddaacaake inkittinaanehiy caabi yekkeh yenimiy gifti Zahra Cummaday kasissek lakalay ta Qaffayday mangintay itta diiqiyyaake itta luggersitiyya diggoosakay dimokiraasiyke sarrimane lehinihan salamay elle maqarroosaaneh Qaffayda kennemey teysiddigem. Ta Qaffayday agatke agattinaaneh qaadaake abukuraqtiy diggoosoonuhuy kadda tuddiiqlemey teysiddigem. Ta Qaffayday agatke agattinaaneh sinnik sinnihi sittalley baritaanahin Qaffayda kennin dubuk hinnayey loonuhinin fantah dawkaaduy elle maqarroosaanahin Qaffayda kennimik kugutaakay agat ittingey diggoosoonuhuy kadda doorilemey teysiddigem. Agatke agattinaaneh ayrohuy 10ke bacar cayto hadda Qaffayday yamaatuwah hinihan naharsi kuduhu alsakay 20ke 9 assa kaddeloonomuy qaddosen. Itobbiyaka bucure taamoomih korporeeshiney 132,000 kuntaalak daga maqe bucure zariyyat abcurukuy baarisaanemi taama abak geytimaanahininimi qaddosen. Addafakut Idris Maxammad Kabbenno. Ḥagayakay efceeke sugum buqrehe taamay ardaytaake gonde ittayalay miceeh yan zariyyi elle baarisaanah yanin murtiki 132,000 kuntaalaak dagayakeh yanih yan zariyyuy kuy baarisak geytimaanah yaninim Itiyoppiyakay buqre taamomih korporeshini siddigem. Ta korporesheni wakti teknolojiti antafaqumukuy buqreeke agro indastri baarisakay rakisso takkeh tanihtan teknolojih satqoy addah yan mellebih dayyos abaanama kugutaakay buqre murtike murtissoy dadlisoonuh taamitak geytimaanah yaninimi qaddoysem. Ta korporeshini ḥatohuy gonde ittayay gibeey cagniike tamshaaloluy mice zariyyih buqreh daddosih fanteenaaniy ḥankab buqraabaake kilastarahay dissinteh tanihtan buqreh diinahay miceeh yan zariyyih maysaasah dayyos yaysiisoonuh taamitak geytimaanah yaninimi yiisiddigen. Itiyoppiyaha daagih raḥeenay yaabisseh tanihtan korporeshinike ardaytaake gonde ittayakay mice zariyyih baarisiyyih buqreh daddosih luddittek taama gerseenitiy yumurteenih yanin murtiy efceeke sugum buqrehi asisoonuwaanah yan zariyyu kinnihtanimi baddaqisen. Murtissos sanatalay maddat leh tanihtan biyaakite isiki 30 diqitah tanihtan zariyyetekiy 132,000 kuntaalaaka dagayakkeh yanih yan miceeh yanih yan zariyyih baarisiyyi taamay abak geytimaanah yaninimi qaddoysen. Korporeshinikiy ardaytaha luddih Saqalah yan Gifta Fiqaadu Kebbede ella qaddoysennalay ardaytaha luddiy korporeshiniliy geytimtah tanihtan buqre fanteenaanikiy nabah tanihtan fanteenayay 3,000 hektaaraakay daga takkeh tanihtan baaroy sarissah tanimke asanatay 12,000 kuntaalaakay daga takkeh tanihtan sirrayay gommanay gabsiki miceeh yanih yan zariyyih gaaboosaanamke buqreh diinahay keefiyaanamih taamakay biḥal geytimaanah yaninimi yiisiddigem. Amerika Ḥamaaske Israa'iil fanata girassoolo takkay adḥuk dayyo sugeh yanih yan seeḥo oggol alleh waytahtanimi qaddossem. Dafu kuddirsi Carabu kabbena. Amerikay Ḥamaaske Israa'iil fanalay yanih yan ḥarbiki girassoolo kah takkehtan innahay dayyoosenen sooḥoy oggol alleh waytahtanimi qaddoysen. Amerikay Ḥamaaske Israa'iil fanalay yanih yan ḥarbiki girassoolo kah takkehtan innahay baad ḥaddoluy dayyooseenihenen seeḥoy oggol alleh waytahtanimi yiisiddigen. Amerikakay agatakay sirri afak yaabeh yan gifta Joon Erbey elle qaddoyseh yan innalay Israa'iilke Ḥamaas fanalay yanih yan ḥarbiki girassoolo yakah takkehtan innahay abeenihenen seeḥoy oggol alleh waytahtaninke woh kaadu gitak yan ḥaagid akke waytah aweyse qaddatatay takkehtanihtan taamay oggol alleh sinnih kinnihtanimi qaddoosem. Tama girassoolo kaadukuy tamahak taturakay Gaazakay banazemiyyu cokoluy akah yakkeh yan innaake ḥarbiy akah soolah yan innahay abeenihenen dooritiy gitak yan doorit akke waytahtan tamahallih qaddoosem. Awyuh udduru kaadukuy Gaazah badholuy nammayay dimmoy namma milyoon takkehtanihtan ummatta kaadukuy banazemi cokol abeenin takkay immeyay tama cokol kaadukuy kaddamay addah yan cokol kinnihtanimi yesḥessen. Cagitaakay tama afak yaabe ella qaddoyseh yan innalay ossotinahay Masri baadho kaadukuy tama maritte cokol akah takkehtan innahay sura dayyooseni sugeenehnimi yesḥessem. Banazemiyyu cokol kaadukuy Masri baadhokuy Rafa diqistan ḥuduudih gatukuy Gaaza fanahay kah ḥultahtan innahay biyakay sugeenih yanin banazemiyyu cokol kaadukuy diqitoy alloyeh yan cokol kinnihtanimi ossotinah tamahallihiy baddaqisem. Israa'iil kaadukuy islekatukuy ella qaddossehtan innalay Ḥamaas baysekkah yeenenin fanahay girassooloy takke ma faddenta adḥuk qaddoyseenehnimi BBC daagih raḥeenah daagiy yasḥassem. Israa'iiliki naharsi malakan Binyaam Intinyaahoy islekatukuy ella qaddoyseh yan innalay girassooloy takkay adḥukuy dayyooseenehnimi mablay Israa'iiliy ḥintehtaninke Ḥamaas kaadukuy gabaḥekkahtanin fanahay tama ḥarbiy soola ma faddenta yaanamay intem. Tamahallih kaadukuy aweyuh uddurotuy Israa'iil Ḥamaaske Falasxiinit abtehtanihtan ḥarbik uguh tabakay intahan fanahay 13,300 takkehtanihtan Falasxiin dayloh qawaddi edde yewqeh yanimi BBC daagih raḥeenah geenehnan oytiy qaddoysam. Katatak sukten daagama gitit yaajih. Assalaamu alaykum warahmatullaahi.